Hello, salkam jotono. Tini khai ang vlog khainani somoi se manliya. Dibor khe bisi tongkha. Diborni twi rok tubu baikha. Hwnkhe wngkha ani student phai se rwkha. Tabuk bono pori rwi gana. Bo vlog khai manani. Eko bo bwsa phaikha. Nai tongdi. Buma bwsa yaklom rwi phailai twi rw kusu bini mano tuphai. 3:30 baji tongkha, chwng tabuk phano kebo phano mai chaya kho. Ama bai baba twi se tukuya kho. Ang simi se tukuinai, satrai rok sogwi ri rwkha, hinkhe haino tongkha kisa bwkhwnai sumani bagwi bwkhwnai rok pharanai tongkha, hinkhe aboni bagwi mai chajak yang tongkha ta, hinkhe mai chana thangkha. Hinkhe eko bo pori tongkha, ang khe diborni mai ma chaya kho. Oro gadong khe mai khujagwi mai chana thangkha, bo mai chapaikha hinkhe bono pori rwi ang mai chana thangmai ta. Bo chwrai bwla sakung pori tongmaya, hinkhe phunugwi ma tongkha bono. 4:30 baji kha, abono suti ri rwkha. Hwnkhe tabuk ang ri rok lokna samung khaigrana sarini. Ri rwnai, tok khok rwnai, nok pharnai, satrai soknai, abo khe ayang 5ta rok baji kha hinkhe, 5:30 rok khe tei kaisa batch phaino student, tei tinjon. Bo amo khe single, single pori. Khe tabuk ri rok na salsa twi twi tongma suka, ri rok kwbangma lanjak. Khum nukya baluk bai kheno norok nai bigari. Amo tabuk se kisa kiyok rok. Mo je norom. Asa. Tabuk se bo kisa kiyok man. Asa mo te bo khwrwi ya thang khe no pura bere kaka gwi nai. Uri thang bai nok rok phatro nok sinang thang khe. Omo khe paithak mani. Mo waisa pura paithak mani. Bwkhwrwi sak sak bai. Mo barbecue naisong na gano. Sak sak nai. Mo da? Chikon da le. Amo no. Iko. Ni mo da waisa korma. Iko korma se ora sa se. Chikon nai. Ni tile me bat. Money plant iko. Bo iko. O pun rok oro mang oro mang aka suka. Ani joba ya nokni to phai mani. Omo pun rok bai 100 bar sak sajak khna. Ko khairok suka buphuru ba tepsa kha phainai. Aswk hai khe chabai kha mama. Bosok busuk kwrwi kha. Bosok busuk kwrwi kha. Amayo. Twi nang laio, aram se. He, mokha basui. Amo khe bini bwsa masa tongo aro. Khe Raimati tei Sriti soitana tei sari rw. Jacket siri rwkha. Bo maising tu phaibai mano khum rokno pun chajagwi tei thangmaliya. Khairok sukha. Koto koto wngwi nai balok balok wng phaikha hinkhe no log logi no pun. Ses. Bebak chajakma. Bebak thunta. Khairok ang ani pun ani o borokno joba rokno. Bwsa bar khamu ta bo maising tu phaimani. 100 bar swk chajagwi bo tei wngsi pala. Bo hinkhe tani o khum rok naina akaijak bai sukuna omang omang hinwi. Ang khe naithokjakmani goni se bongno mang tisa tono ani vlog o. Naithokjak sugo ang khum rok aswk hamjago aswk hamjago. Mo khe ama tini khetoni romwi tubui laita mangsi jiti bai kini romwi laimani. Ikka makka ani Christmas tree. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Ikan takhum rok ma khe to. Anan phaibai tongmani takhuk masa habaijak bwsa twinai. Yang sikla mangnai tong su. Ma tham bisa masa twinai bornai se hinwi kor masa. Masa borok sikla mangnai yar bwsa gwnang bwsa kwlwi gwnang. Ar hajak mok mak tham tong su dojon bising mak tham tong su. Ma twi tang. Hingke ta kha ang nokphar satrai soksinai ano student rok phaina kasukha. Bye bye. Bye bye. Ko ang satrai sobai sani no. Sobai do Amit. Te mas te mang sobai ko. Phai tong na. Ya tabang bang ko risine. Te masa phaikha. Bo masa phailaijak, paper laijak. Te masa phanya to ko. Cabbage pakora khainai tabuk khai, mare kobi pakora. Horni chamung. Dut tongwi pelaikha. Gana ke biskit na kangkana liya. Tabuk khe, ano ni ata bai, mare kobi pakora khainai. Aro moso rwkha, moso kwthang. Aro khe song kisa rwkha, stik kisa rwkha. Maida o. Aro piyaj rwjak. Aro sabai khe tongo. Sinai. Piyaj bari sinai, thas khe sinai tamo. Bini yakni khe ma thok ma kheno. Tini khe thok sinai ta. Ang siri phunukgo nang tongdi. Abo bini khe. Nang ya ta maida. Iko desi giro kar karo. Tamo khe mo khichang sinai. Sudah ya. Sini nai kari kam. Thok nang sai. Ta ko design thok khe thok ka khe khlai ya. Thok kong kong khe ta. Ta ko tor sai ko. Mokha horni mui habai milok ama ang tuition pori sani no songwi tonsukha. Iko muni kari bai kya. Mo kisa sai ni gana ta. Dogorong hi test khaini diba kaisa thoka. ये गर्मी है। Garum sa yak suja maja sabi manari. ये क्या हाल हो गया रे? Tabuk khai chwng thusinai, chwng horni mairok chabaikha tabuk 11ta baji tongkha, mwktwrwi phaikha thusinai. Jotono hor kaham.